Beredar di media sosial sejumlah video terkait peristiwa angin kencang hingga merobohkan sedikitnya 3 terop. Penelusuran Tribun Madura, peristiwa itu terjadi di sebuah lapangan Desa Sendang Dajah, Kecamatan Labang Bangkalan pada Rabu 18 Oktober siang. Untuk informasi selengkapnya akan disampaikan langsung oleh rekan wartawan Tribun Madura, Ahmad Faisal Edo. Silakan untuk laporan lengkapnya. Baik ya sih, Tribuners, dapat kami laporkan peristiwa angin kencang hingga merobohkan 3 buah terop terekam kamera video ponsel milik warga dan beredar luas di media sosial. Penelusuran kami, kejadian itu berlangsung di sebuah lapangan desa Sendang Gajah, Kecamatan Labeng, Kabupaten Bangkalan pada 18 Oktober 2023 siang. Camat Labeng, Fahrosi Khairil Samsam membenarkan bahwa kejadian angin puting beliung hingga merobohkan 3 teror berukuran besar itu terjadi di wilayah kerjanya, yakni Desa Sendang Gajah. Tidak ada korban jiwa maupun rumah terdampak angin tersebut. Hanya saja ada beberapa tiang besi terop harus dijelas karena patah. Di lokasi tersebut rencananya akan dilaksanakan acara Maulid Nabi pada pukul 19.30 malam atau beberapa jam setelah kejadian angin puting beliung tersebut. Saat kejadian angin kencang, Paroki menyebut warga sempat panik, tetapi kondisi di lokasi kejadian tetap kondusif. Berdasarkan selebaran pamflet yang beredar di grup WhatsApp, Maulid Nabi itu bertemakan Sendang Gajah Bersolawat yang digelar terbuka untuk umum dan lengkap dengan gambar para pejabat tinggi di Kabupaten Bangkalan. Atas kejadian itu, gelaran Maulid Nabi tetap dilangsungkan, namun berpindah lokasi ke kediaman Kepala Desa Sendang Gajah. Farosi mengimbau masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan di tengah masa pancaroba atau masa transisi dari musim kemarau ke musim penghujan, karena bencana tidak memilih waktu dan tidak memilih tempat. Sementara itu ya sih yang bisa kami laporkan dari Kabupaten Bangkalan, Madura. Baik, terima kasih untuk informasi lengkapnya. Silahkan bertugas kembali. Dan wartawan kami telah menghimpun wawancara dengan Camat Labang, Farozi Koiril Zamzam. Berikut tayangannya untuk Anda. Camat, kemarin angin puting beliung seperti apa di Sendang Gajah? Ya, kemarin memang terjadi angin puting beliung sekitar siang hari, yang mana lokasi tersebut rencananya akan dilaksanakan kegiatan Maulid Nabi dari Desa Sendang Gajah sekaligus Haul Pujuk Sendang Gajah. Kan tetapi hanya panggung yang terdampak, sehingga lokasi acara dipindah ke kediaman Kepala Desa Sendang Gajah. Alhamdulillah tidak ada korban, tidak ada kerugian apapun, hanya ada beberapa terop atau tenda-tenda yang harus dilas kembali, dan kondisinya tetap kondusif walaupun masyarakat sempat panik, kan tetapi semuanya bisa terkendali dan acara Maulid Nabi di malam harinya bisa berjalan dengan kondusif. Itu rencana dihadiri Forkopimda? Betul. Alhamdulillah Forkopimda hadir di malam harinya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.